بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La construction mécanique et le dessin industriel. Notre cours aujourd'hui, c'est la disposition et l'inscription des codes. Donc, prenons l'exemple d'un podium représenté suivant une perspective et de vue en projection. Donc, une perspective, c'est-à-dire un dessin en 3D, et de vue en projection qui va se faire la vue de face, la vue de dessus. Très bien. Donc, cette représentation nous donne des informations sur la forme de l'objet. Donc, تعطينا معلومات على شكل القطعة فقط. هذا التمثيل هذا ولا هذا la représentation. هذا le dessin هذا يعطينا فكرة على شكل القطعة، يعني les formes تاع القطعة فقط. مي اسكو هذا لا ريبريزونطاسيون هذه تكفينا يعني باه نعرفوا كل خصائص القطعة؟ بيان سور لا. دونك واش يخصنا؟ على فرض انه عندنا بوديوم نيميرو 1 هذا، وعندنا دوزيام بوديوم، عندنا تروازيام بوديوم. دونك لا ريبريزونطاسيون بروجيكسيون هذه تخص اسكو تخص البوديوم نيميرو 1 ولا البوديوم نيميرو 2 ولا البوديوم نيميرو 3. دونك عندهم لا ميم فورم، دونك يعطيونا لا ميم ريبريزونطاسيون غرافيك هذه، مي وين فيهم اللي هاد لا ريبريزونطاسيون تاعو. دونك ما نقدروش نعلمو، لازمنا حاجه اضافيه نزيدوها للديسان باه نعرفوا لا ريبريزونطاسيون هذه كونسيرنو كال تيب ولا كونسيرنو. لازمنا اضافات على هذا الرسم، هذا الديسان، باش نعرفوا واش من بوديوم اللي كونسيرني بهذا به. دونك il faut également indiquer ses dimensions. donc باه نعرفوا واش من بوديوم اللي كونسيرني بهذا الديسان لازم نحطوا الابعاد، لي ديمونسيون، الابعاد تاع القطعه، لي ديمونسيون. ولا عندنا ان ترم جديد اللي راح نشوفوه اللي هو لي كوت. نقولوا ديمونسيون ولا نقولوا دي كوت. لي كوت اللي هي الابعاد ولا القياسات. Donc, les cotes indiquées sur les dessins sont toujours les dimensions réelles de la pièce, quelle que soit l'échelle du dessin. Donc, في الرسم تاعنا الابعاد اللي راح نحطوها راح تكون الابعاد الحقيقيه للقطعه، quelle que soit l'échelle de dessin. مهما كان سلم الرسم ما نحطوش الابعاد اللي مرسومه، نحطوا الابعاد الحقيقيه. les éléments du cotation، من ناحيه تكون لا كوتاسيون، العناصر المكونه لا كوتاسيون للابعاد تاعنا. توجور افيك لو بوديوم هذا ان شاء الله تكونوا كلاسين في النيميرو 1 باذن الله. دونك واش عندنا؟ عندنا لي دو لين هادو نسميهم دي لين داتاش، اللي هما يحدوا لنا البعد اللي راح نقيسوه. دونك نحطوا ان تري فان في ليكستريميتي دروات et un trait fin sur l'extrémité gauche. دونك هذا اسميهم هادو لي لين داتاش. دوزيامون عندنا لا لين هادي، لا لين هوريزونتال هادي نسميوها لا لين دو كوت. وعندنا تروازيامون عندنا هادي اللي هي لي فلاش ديكستريميتي، عندنا فلاش هنا وفلاش هنا. اي اونفان عندنا لو شيفر هذا اللي هو بيان سور لا كوت، سي لا ميزور ولا لا كوت. دونك عندنا البعد ولا الطول، لا لونغور تاع لو بوديوم هنا راهو 1200 ملم. دونك 1200 ملم هذه تعبر عن الطول من انطلاقا منها من لا لين داتاش هذه لا لين داتاش هذه. Les règles de représentation. Premièrement, concernant l'orientation des chiffres.
عندنا toujours avec le podium هذا عندنا pour une cote horizontale placez toujours les chiffres au-dessus de la ligne de cote. Donc عندنا les cotes horizontales اللي هما la cote هذه la cote هذه la cote هذه et la cote هنا. les chiffres وين يكونوا au-dessus فوق la ligne de cote. donc في الهوريزونتال راح يكونوا فوق la ligne de cote اللي هما هنا الحالات هذه الحالة هذه 2 3 4 كا. دونك متفاهمين بور اون كوت هوريزونتال يعني في قياس في كوت وتكون افقيه لي شيفر يكونوا فوق لا لين دو كوت. هذه لا لين دو كوت لي شيفر يكونوا فوقها لا كوت تاعنا تكون فوقها. تري بيان. دوزيامون بور اون كوت فيرتيكال بلاسي لي شيفر ا غوش دو لا لين دو كوت. لي كوت فيرتيكال اللي هما اونفير هادو عندنا كوت فيرتيكال هنا دوزيام كوت تروزيام كوت كاتريام كوت. les chiffres يكونوا à gauche donc la ligne de cote les chiffres يكونوا à gauche de la ligne de cote. هنا toujours à gauche toujours à gauche toujours à gauche. en général les lignes تاعنا les cotes تاعنا les chiffres راح يكونوا دائما فوق la ligne de cote. même هنا في la figure هذه عندنا l'exemple هذا هنا toujours 12 هذه فوق la ligne de cote. هنا quelle que soit la direction aussi في la direction في le sens هذا عندنا les lignes de cote يكونوا فوق la ligne de cote. donc les chiffres de la cote يكونوا فوق la ligne de cote. très bien. l'orientation des chiffres toujours عندنا pour les cotes angulaires شفنا هذوك pour les cotes. donc شوفوا pour les cotes angulaires doivent être inscrits selon l'arc. هذه في لا فيغور بي. دونك هنا عندنا سيلون لارك. دونك لارك تاعنا يدور راح لي شيفر تاعنا يدوروا مع لارك. هنا راهم داروا توجور يتبعوا لارك. وعندنا هنا قلنا توجور فوق لا لين دو كوت فوق لا لين دو كوت فوق لا لين دو كوت. فوالا. دوزيام بوسيبيليتي اللي عندنا دوزيام كا اللي عندنا اللي هو aussi peuvent être inscrits horizontalement selon la figure C. horizontalement donc quelle que soit la direction تاع l'arc les cotes يكونوا horizontal كيما les cas اللي عندنا mais toujours au-dessus de la ligne de cote فوق la ligne de cote. très bien. donc la position des flèches. pour la position des flèches عندنا la solution à utiliser de préférence هي la solution هذه في la figure A. donc en général عندنا deux lignes de cote deux lignes d'attache et une ligne de cote où la cote تكون au-dessus de la ligne de cote. هذه le cas général تاعنا est préférable. deuxièmement عندنا si l'on manque de la place on peut reporter les flèches à l'extérieur des lignes d'attache. donc إذا كانت l'espace تاعنا في الديسان صغير ما عندناش l'espace نقدروا نخرجوا لي فلاش تاعنا هنا à l'extérieur هنا. وإذا كان عاد l'espace ما يكفيش اصلا pour l'inscription تاع لا كوت هذه نزيدو نخرجو نديرو prolonge la ligne de cote حتى jusqu'à l'extérieur هنا ونكتبو لا كوت تاعنا sur la ligne de cote sur la partie prolongée. troisième cas on peut également remplacer deux flèches opposées par un point très net. donc عندنا هنا لا كوت هذه 340 donc عندنا une flèche من هنا وعندنا une deuxième flèche هنا راهي التقت مع لا فلاش تاع الدوزيام كوت هذه. donc deux flèches opposées on va le remplacer par un point comme هنا et هنا. donc les lignes de cote et les lignes d'attache. donc concernant les lignes de cote et les lignes d'attache et les lignes de cote sont tracées en traits continus fins يعني بخط رقيق مستمر. هادو les lignes d'attache et la ligne de cote. deuxièmement on utilise de préférence une ligne de cote encadrée par deux lignes d'attache كما شفنا في الكا A تاعنا. الكا برومي تاعنا قلنا de préférence تكون لي كوت تاعنا هكذاك. donc عندنا هادو les deux lignes d'attache وعندنا la ligne de cote en rouge.
Donc les lignes d'attache en jaune هادو وهذه la ligne de cote en rouge يكونوا en trait fin continu وتكون la ligne de cote encadrée par deux lignes d'attache في le cas هذا. Troisièmement, les lignes de cote doivent être situées à distance minimale de 8 mm du dessin. Le dessin تاعنا هذا la ligne de cote تكون à une hauteur de au minimum 0,8 8 mm. Au minimum la hauteur هذه تكون 8 mm la représentation. Les lignes de cote et les lignes d'attache toujours. عندنا هذا l'exemple هذا درك نشوفوا quelques erreurs à éviter. Premièrement, les chiffres d'une cote ne doivent jamais être séparés par une ligne. Les chiffres d'une cote, par exemple, c'est le diamètre 17 et le diamètre 15, sont séparés par le trait d'axe. Donc, à éviter. La représentation correcte, c'est le diamètre 25. Donc, soit décalé le côté droit, soit le côté gauche. Au milieu, séparé par la ligne d'axe. Deuxièmement, c'est un axe ou un trait de dessin ne doit jamais servir de ligne de cote. Donc, un axe ou un trait de dessin ما يكونش يشاركنا يكون comme ligne d'attache ou la ligne de cote. On a les deux cas en bleu هادو. Donc هنا trait de dessin هذا راهو محطوط comme ligne d'attache. Donc هذه représentation non incorrecte. هنا عندنا منا ligne d'attache منا عندنا une arête تاع la pièce. Donc il faut prolonger هنا la ligne d'attache هنا هذه ونديرو لا كوت تاعنا تكون هنا 29,84. Aligner de préférence les cotes qui succèdent. Donc on a les cotes, première cote, deuxième cote, troisième cote sont décalées entre eux. De préférence, on les aligne, donc ils nous font même ligne, même niveau. Pour une vue interrompue, si un élément est représenté en vue interrompue, les lignes de cote le concernant ne sont pas interrompues. Donc pour une vue interrompue, qui m'a dans le cas هذا يقولنا vue interrompue تكون في la pièce تكون une pièce longue يعني طويلة de section constante وما تبدلش الشكل تاعها. دونك راح نديرو vue interrompue. mais la cotation تاعها راح تكون continue ما تكونش interrompue. دونك ما نديروش هنا لين اون زيكزاغ ولا اندولي ونكتبوا لا كوت تاعنا. دونك نخليوها لا لين كونتينيو كومبليت هنا. لو تراسي دو كوت. دونك هذا بريمير اكزامبل ا ايفيتي. دونك ا ايفيتي لو تراسي هنا عندنا هذه مال كوتي لا ريبريزونطاسيون بيان كوتي هذه. دونك l'intersection entre les lignes de cote et les lignes d'attache à éviter. Donc il faut décaler la ligne, la cote طلعوها لهنا تولي la représentation un peu mieux claire que la représentation précédente. Deuxième cas, éviter de coter sur une ligne interrompue, donc une arête cachée. De préférable coter la ligne des cotes vues. Madame Kane a dit bien coté. Donc Madame Kane a l'imkaniya an coter hna. Donc il ne faut pas coter la partie interrompue avec une ligne interrompue. Donc elle dit à éviter. Elle dit préférable. Donc troisièmement, واش عندنا في لو كا هذا مع الكوتي عندنا لا كوتاسيون هذه elle est répétée deux fois. Il ne faut pas coter dans un seul dessin, dans le dessin, il ne faut pas coter deux fois même cote. Donc de préférence coter une seule fois.
quatrièmement عندنا la cote 680. première cote هنا deuxième cote c'est 340. دونك واش عندنا هنا ثاني عندنا اون ريبيتيسيون. دونك عندنا 680 كنا قادرين ما نديروهاش لان عندنا 340 تعطينا 680. دونك هذه معلومه زايده وبيان نغارديو 680 ونحيو وحده من هاد الزوج. دونك نحيو 340 هذه تبقى لنا 680 و 340 هذه تخرج اوتوماتيكمون 340. دونك هذه ايفيتي وهذه دو بريفيرونس كيما هنا قلنا اون غارد لا كوت هذه 680 on élimine هاد لا كوت ou bien on garde les deux cotes et on supprime la cote تاع 680. Très bien. Symbole normalisé. Donc on a quelques symboles normalisés utilisés dans la représentation. Donc on a premièrement le diamètre. Le diamètre هذا le symbole تاعو. Le rayon R sur plat d'un carré, donc le symbole carré. Rayon du sphère c'est S, c'est sphère et le R est rayon. S avec diamètre, donc diamètre de sphère. Longueur de l'arc et l'épaisseur T, ou bien des fois EP. EP يعني épaisseur. Donc on a la pièce هذه فيها plusieurs formes. donc نشوفوا la cotation تاعهم كيفاش تكون. donc عندنا la partie هذه c'est une sphère. donc S symbole du diamètre. donc le diamètre تاع le sphère هذا c'est 16. هنا le diamètre تاع le cylindre هذا 17. c'est un diamètre cylindre هذا. le diamètre تاع le cylindre هذا 25. هذا le symbole تاع diamètre 15. هذا c'est le carré. le carré هذا donc carré 10. cotation des diamètres. donc les diamètres عندنا la cotation تاعهم قلنا le symbole تاع le diamètre c'est le diamètre هذا. donc عندنا la cote 20 cote 35. mais le plus important c'est la ligne de repère هذه لازم تكون تفوت par le centre تاع السنتر تاع الديامتر تاع لي سيلندر. دونك هنا راهي تفوت بار لو سونتر. دون لو كا هذا عندنا لو ديامتر 10. دونك نقدروا نخرجوها على برا نديرو ديامتر ou bien هنا عندنا لا لين دو كوت نديرو برولونجي اون فا برولونجي لا لين دو كوت ونكتبوا لا كوت تاعنا هنا على الاكستيريور ميم كامل. هنا عندنا هذا سي ان demi cercle ولا ان ارك. دونك عندنا لو سونتر نديرو هنا الديامتر تاعنا هذا سي ان بيرساج. دونك لو ديامتر عندنا premier diamètre c'est le perçage وهذا le diamètre extérieur. pour éviter l'intersection تاع la ligne d'attache avec la ligne de côte تاع avec la ligne تاع الديامتر نديرو ليسباس هذا. وهنا لو كا تاعنا هذا ستنكاد شفناه من قبل اون فيو هذه اون دومي فيو. دونك لما تكون لا بياس سيميتريك. très bien. cotation des rayons des sphères et carrés. donc عندنا هنا les rayons. donc هذا le rayon c'est le rayon de son. impossible de représenter le rayon de son. donc on نحطو هنا un centre imaginaire ونديرو en zigzag ligne en zigzag R 200. نقدروا نديرو تاني le rayon à l'intérieur de la pièce ونقدروا نديرو à l'extérieur. pour les sphères عندنا قلنا S diamètre donc 45. donc le sphère هذا راهو diamètre 45 هذا extérieur. هنا la représentation intérieure donc رانا درناه ligne de repère كتبنا SR12. هذه كيما شفنا من قبل c'est un carré de 35. donc les éléments équidistants et répétitifs en cas تكون عندنا
دي زيليمون ايكويديستون يعني على مسافات متساويه ريبيتيتيف، حاجه تتعاود، اون فورم تتعاود. واش نديرو عندكم هنا؟ عندنا ديامتر 10 بيرساج، ديامتر 10 عندنا 1 2 3 4 5 بيرساج ايكويديستونس على مسافات متساويه اللي هي 18 ملم اونتر لونتراكس اونتر دو بيرساج سي 18 ملم. دونك لا ريبريزونت او ليو دو ريبريزونتي لا بياس بهذا الشكل دونك تكون انكومبري و ريبيتيسيون انوتيل، واش نديرو؟ نرسمو ان ديسان لو بيرساج بريمي بيرساج، نعينو ونقولو 5 فوا لو ديامتر 10 ونحددو لي سونتر لي زاكس لي زونتراكس تاع لو بيرساج افيك اون ديستونس دو 18 نكتبو 18 4 فوا 18 1 2 3 4. دونك هذا ان ديسان سامبليفيي اي كلار. لي شونفران اي لي بريزور، دونك لا ريبريزونطاسيون هذه لا ريبريزونطاسيون تاع لي شونفران، عندنا شونفران 2 par 45 degrés 2 par 45 degrés. هذا شونفران تاع 3 avec un angle de 30 degrés. هذه une frisure اللي هي 3 par 45 ou bien 3 par 45 نديرو برونو هنا à l'extérieur. هذا شونفران 5 par 8 et هذا شونفران تاع 4 par 45 donc 4 4. الكا où l'on manque de place، هذا اون بياس واللي يكون عندنا لي ديتاي هنا قراب لبعضهم بزاف. واش نديرو؟ دونك قلنا اولا لي فلاش اوبوزي اون لي رومبلاس بار بوين نت هادو، مي ليسباس هنا باه نكتبو 3.5 ما تكفيناش. واش نديرو؟ نديرو اون لين دو روبير ا ليكستيريور ونكتبو لا كوت تاعنا توجور فوق لا لين دو روبير او دسي. مفهوم؟ بور لي ديامتر عندنا لا ريبريزونطاسيون هادي هنا، و بيان نديرو بهذا الشكل. كوتاسيون دو غران ديامتر، دونك عندنا لا بياس هادي دونك ا ايفيتي دونك سيت ريبريزونطاسيون. دونك لي ديسان هنايا اونكومبري لي كوت بزاف. واش نديرو؟ نديرو سيت ريبريزونطاسيون دونك نحطو دومي ريبريزونطاسيون. دونك عندنا دومي فلاش من هنا اي دومي من هنا. Les modes de cotation. On a plusieurs modes de cotation. Cotation en série. Tracer plusieurs codes sur une même ligne. Donc on a en série, sur une même ligne, on a plusieurs codes. C'est en série. Deuxième cotation, c'est la cotation en parallèle. En parallèle, donc on a la ligne de cote que nous parallèle entre eux. Et les lignes d'attache aussi parallèles. Les codes sont disposés sur des lignes parallèles et elles partent d'une ligne d'attache commune. Donc عندهم une ligne d'attache commune اللي هي هذه. وهنا عندنا ligne d'attache code 20, ligne d'attache deuxième ligne d'attache code 32, troisième ligne d'attache la code 47. La cotation à code superposée. Donc on a le cas هذا تاعنا. Si le nombre de codes en parallèle est important, on utilise une cotation à cote superposée. Superposée, donc عندنا ناخذ le repère تاعنا le 0 تاعنا، soit تكون la cote horizontale soit à gauche. Donc il est possible d'utiliser la cotation à cote superposée dans plusieurs directions. Donc نقدروا ناخذوا الاتجاه هذا comme نقدروا ناخذوا الاتجاه هذا. Cotation à coordonnées cartésiennes. هذه utilisée beaucoup plus dans la tôlerie, les pièces en tôle. Donc au lieu de représenter la pièce بهذا الشكل donc les détails بزاف donc la pièce ما تبانش مع دي كليكات اللي كاينين. واش نديرو؟
راح نديرو لا بياس. هادو لي بياس لي بيرساج هادو عطيناهم دي نون اللي هما ا بي سي دي او. ومن بعد عدينا لي روبير تاعنا، عندنا لا ديريكسيون اكس لا ديريكسيون يكريك. دونك عندنا لو بيرساج ا avec un diamètre 5 اللي هو 5 و لي كوردوني تاعنا sur le x sur le y. même chose pour la perçage B C D. donc la pièce تاعنا هنا الديسان تاعنا lisible et clair. donc les codes sont regroupés dans un tableau كيما عندنا هنايا. les codes تاعنا les codes اللي هما les diamètres et les coordonnées. le dessin s'en trouve moins chargé et donc plus lisible. هذا يكون lisible par rapport لهذا par rapport le dessin à gauche. merci pour votre attention. نتمنى استفدتوا من هذا الدرس. نلتقي في الدرس المقبل بإذن الله. سلام.